sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo amin patpatgan mi adumdumngeg. May samanen asurat ti inta ikan biag ita agundaway. Tinagsurat apagayam tayo kat kayat na ti agpailinged itinagan nga Ashlyn, manipod probinsya ti Ifugao. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, umuna ti amin kablaawan kamanpay itinaragsak nga aldaw kastameten kadagiti padak adumdumngeg ditoy programam. Awagan naklakuman itinagan nga Ashlyn, may sa abalasang nga ina ni nanang ko. Nangeg ko ti uyaw dagiti tao kenkwana, gapu iti panaganak na abalasang. Nakitak dagiti nagdalanan na, tirigrigat na kabayatan ti panagdakkal ko, ket inkarik iti bagik ajak tupulos maipada iti inak. Ketapno nalawag ti amin, kastoy man ti pakabuklan na. Sa dinumanan, tinagapuam, Ashlyn. Apay nga itakalaang nga gawid. Naimasan mi ngamin tinagjajamin kadagiti barkada kiti rabii. Iso ang nakiturog ako ni Tayanda Kevin, nanang. Talaga nga natangkan ti ulong. No namin anaw nga imbagaking ka, asaan anasaya at akitaan ti babae nga makiturturog iti balay ti nobyo na. Mamin anukman nga ibaga kada kayo, nanang. Ngawan dakas nga aramiden mi. Kan maysa, di kay ka di madanagan ti igagad kumati agadal. Awan parikot ko iti panagadal mo. Ti pampanunutek laeng. Saan ko akayat nga ada ibaga ti sabali at tauking ka? Di man ipada ti panawon idi kan ita, nanang. Sabalin ti panawon ita. Sana kasi di. Anya ngay kumati bibiyang ko kadagita at tao. Nga uran niya pa iti bagada. Dumngeg ka kumakanyak, tapag saya atam may ti ibagbaga. Di kay ka di madanagan. Kabaulak nga iwanan ti bagik, nanang. Apok, apay ngamin aya, nga saan ka adumdumngeg iti inam, ket pagsaya atam metlaeng ti panpanmunuten na. Masansan sameten ti pannaturog mo iti balay tinubyom. Ni Lola mat. Saan na big deal kada kami ngagtutubo ita ti kasta. Sabalin ti panawon ita, Lola. Saan arason dayta, apok? Taamangan no isunto pa iti pakailawlaw anam dayta. Apay, Lola. Madanagan kayo kadi, tamangan no maituladak ni nanang. Ha, ay kwa, malaksid iti dayta. Nangato ti arapaap ti inamkin ka. Isu nga pangaasim, apok. Agsing-singpet ka kuma. Makita mo ti sakripisyo na parakin ka. Uray anya at trabaho kat serserken na tapnulaeng mapaadal na ka. Lola, dahito ti tandaanan nyo. Sa anak to may tulad ka ni nanang. Di uray man masapa akto maadaan iti anak ngam ammo kadinak to panawan ni Kevin. Kasano ka kuma ang nakasigurado nga saan nakaapanawan dahi dya tao. Lola, no itapanawan, no kanayon mo apagustuhan ti nobyom, di nakapanawan. Hay, awan mon, apok! Hello, Kevin. Kunak man umay naksukunan ita,
Ta umayak ni tabalayo. Di ta ka maturog. Among ko asin, inton maminsan ton. Ado nga minsan nga ili ni mama. Ha? Kasta ka di? Sa nabale, Domingo met ita, Lunes no bigat. Agkita tanto lang iti pagadalan. Sigurado ka, Kevin? Ang mga nuluklukon na klaang. Apay ko mga lukwan ka ngay. Amumat nga si kalaang ti ay ayatak, Ashlyn. Siguradom lang ha. Ang mga mutnod sa bali ayaw awid mo dito balayo. Apay, awan ka di pa nagtalak mo kanya. Pasensya ka na. Ang mumut ang mabutangak ang maloko. Diyak kaya ti maitulad ka ni nanang ko. Saan ka kadi amadanagan, babe? Saan kanto alukwan? Day tati kanayon mo alag lagi pa. Agyaman ak nga ron no kasta, Kevin. Sapay la ko mga rod. Apay, awan kayon ijay nubyom. Nasaya at no kasta. Tapno mo ipamaysa ni Ashlyn ti agadal, nanang. Ay, bun Nanang, Lola, saan kami ang nag-break? Busy lang ni Kevin ita. Nang runa kat madamati training da. No talagang ay ayatan na ka. Saan arasaon ti ado pa ka kumikuman na. No napatag ka king kuana. Agbirok iti oras para king ka. Wan mat ngagpaysaw apok. Ang masaya at makidi ubing kapay anak ko. Adun tupay ti maam-am mom alalaki dita. Saan ka nga agapura? Nakaado kay manakunakon. Nabayag kayon nga agnobyo iti dayjay a Kevin. Nga manmano nga umay dito'y balay. Nasken laeng kumamot a dito'y nakaasarong karan apok. Ni Lola talaga. Old fashion. Saanan nga uso dayta? Ashlyn apaw, anya tay kunkunanin na ng mga kunam nga agden na kayo ni tinubiyam, nga uraysan kayo pa'y nagkasar. Uwan ko mga rod, Lolo. Tapno maamam mo mititunggal may sakbay nga agkasar kami. Anya? Et kasanaw no saan nyo gaya makayat itong galmaysa? Aginin nayat kami ka ni Kevin, Lolo. Kan agurnong kami laeng sa kamin to agkasar. Agurnong? Kunam? Apaw? Uwan, Lolo. Sana bale, tagpada kami mutan nga da trabaho na. Apay, di yula maiyurayan aya nga makaurnong kayaw. Ay na, Lolo. Isuntumot laang titurong na. Di kay madanagan. Nasingput ni Kevin. Agsangsangit itay kada kami kinilulam ni nanang mo apaw. Mabuta nga mga nuiti day ta panagdesisyon mo. At may pada ka kinkwana. Ni nanang nga talaga. Ashlyn apaw. Ti pagsaya atam laeng matipan panunutan ti namparaken ka. Di na kaya tamapadasam dagiti napadasan na. Kas balasang nga ina. Oh, apay nga ita ka lang si Mangpat. Nag-overtime kami ngamin. Nag-overtime? Kat na imawag ka kiti opisina yu itay. Kung nadagiti ka opisina anasapa ka kanwari muar. Anya? Imawag ka pa iji opisina. Ne, ang mga no ibagadang under di saya ak.
Kasano? Kat di mo mat ngamin sungbatan na awag ko kan ka. Apay ngamin adi ka makaururay. Agawid akbat nga agawid dito'y dagusta Aglablabas kansan Aslin. Nakasilsilo sa kalauna yan. Anyat ko nam? Kuna, makapaumati kinasilosam. Jak man amo. No apay anak kilivliv inak pailaan kan ka. Ni, apay. Siyak lang ngayat tinangayat nga agkabalay ta. Apay, saan ka di? Imanugot akla ang aglive-in ta. Tapno sumardeng kan amang ibagbaga maipapan iti panagkalay sa ata. Ayop ka kit di! Ibabawim na kita yung bagam! Jakon ibabawi. Gaputapon no amin dagitiin bagak. Saan ka kayat apakasaran? Adupay di ta ti babae. Apay kit din nga igalot ko ti bagikin ka. Anak, dua arabiin adito'y kabalay nga maturaw. Apay di nakakadibirukan ni Kevin. Kuha nanang. The seminar nga inatendaran na ije Manila. Iso adituyak pa'y laayan nyo. Ay, kasta aya. Kahit kumusta kayon, nasaysaya at kumano agkalay sa kayon anak ko. Tapno na anayan ti panagasawa yaw. Kuha, pagsasaritaan min day taabanag. Ibagamin tulatan inton maikadang minti amin, nanang. Nasaya at ngaruno kasta. Pasinsyakan aka dagiti na ibagak idikin ka anak ko. Maama kaklaang ngamin, ta mga numaipada ka kanya. Ngam ita, ipakpakitam ananak nakam ka ngam iti siyak. Isu nga patyak, saan kanto ang maipada kanya. Di mat nakaidasar kayo iti pangrabyan tayo, nanang. Ayabak lang da lolo kan lola, tamangan tayon. Agpuno ka man kanya, Aslin apaw. Ha? Anya ti ipudnok kada kayo, lolo? Kumusta kayo kin ni Kevin? Nasaya at matlang kaditilin na ganyaw. Nasaya at kami matlat ta, lolo. Di ka kuman aglibak, apok. Nagudo nga kita ibigat. Kat nakitak ni Kevin. Ada ka kibkibin na nga babay. Ha? Puno ka diti atap kaw. Amo ka din dananang muday tao. Kwa lolo, pangaasiyo. Di yula ko man ibagbaga kadakwada. Siyakton ti makamo amang ibaga. Or-ornusan mi pa'y lang amin ti saan mi nagkinaawatan kini Kevin. Sige, apok. Yakibagbaga tinakitak. Ipunom ka dananang kinlulam. Tapno, sanda. Pangnamnamay ti panagkalay sayo kini Kevin. Uwan, lolo. Ikandak ko maitinaan-anay apanawan. Amang urnos iti relasyon mi. Kevin, mangrugita ko mamanan. Ikarik, baliwa kung ti kinaselosak. Surutak amin apagayatam. Di mat imbaga kon ken ka. Asaan kan akayat? Pangasim ko ma, Kevin. Saan pa'y nga mo ti pamilyak ti mapaspasamag kadata? Iso nga urnusan ta kumanti amin. Saan kan ngay ayatan, Aslin? Kevin, amumat, talwa bulan ng tisikog ko. Diyak kaya ta maitulad ti anak ko kanyak. Ngawan na dakkalan na nga ama. Di ka di anak mo iti pampanunutam mo no saan mula ang akayat nga maipada iti inam. Anaganak abalasang. Pangaasim, Kevin. Di na kumamat panawan. Kasinto tagbalin nga anak ta. Pasensya ka, Aslin. Ngam nakapag-desisyon akon. Amumot no sa dino ti balay mi. Diyak itarayan ti obligasyon ko iti agbalin nga anak ta. Kevin, mabit lang! Kevin, di mo kumamad aramay din tigas-tigad na kami! Pangasim!
Nagtalakaking ka. Tatiam mo kat nanakam ka. Ngam anya na ito ngay naramid baw. Pagkawanandak ko mananang. Kanayon kung ay bagaking ka nga agan anad ka. Agpanunod ka na imbag sakbay ang mangedeng ka. Tapno saan kanto ang maipada kanyak. Ngam apay Ashlyn. Nanang. Nalipatap ka din nung kasanudak nga tagibasiten da kiti tao. Gapo iti ka sa saad ko. Nalipatam ka din nung kasanudak ka idea paglulukwan da kiti kaadalam. Gapo iti kinaawan ti amam. Inarabit ko amin ti kabaalak tapno saan ka maipada kanyak. Ngam nagtangkan ngamin ti ulaw. Nalaing ka unay. Nasukir kan tumang ngamin nga anak. Anya kay kita absa nagpanagam. No saan ka lang nga masikaw. Amang ano impungot-pungot kaditan. Kaslawan sirbek nga inam. Iti kasta nga inaramid mo. Makapasakit ka itinakam. Anusam ni nanang mo, apok. Mapunas tumatlaang ti sakit tinakam na. Masaksakit anak unay, Lola. Kasla dinak magmakit-kitan diti balay. Nagangay na lang day tapaw. Basta matlang dinilulam kininanang mau. Sanaya, bakit? Ay, wan. Nasaksakit pa ide dagitin balbalikas tukin kwa na. Inaldaw amang mangag na tingiwat ko. Lola, mapanakin tun bigat ijayan da Kevin. Barang agbaliw ti panunot na numakita na adakkelan ti tiyan ko. Di mo naramidin ti kasta, apok. No talaga nga ayatan na ka. Saan nga kasapulan nga ipilit mo ti bagimi ti dayjay alalakay. Lolo, okay lang kanyak. Asyak taglakam ka dagiti bunga ti nagbidutak. Basta sana may ramraman ti anak ko. Ashlyn, apok. Amom ka din no apay asaan ko ngayon pilit ti amam iti inam. Amok ngagbaling to ami sirable ti biyagyo nga gina. Iti den na ti mamartek nga amam. Isaw abinaybay akon. Sana bali, apok. Tada kami matkin nilulam anak kasuporta ken ka. Dahit ako mati ka na yun mo alagi-lagi pen. Kabula namon, apok. Manulaangan nga aldaw katagpas nga ikan. Uwan nga rod, Lola. Nagbiit ti aldaw. Ay, pasaray agpasikal pa ti tiyan ko no daduma. Kat, nakasagana ka din dagiti kasapulam iti panaganak mo. Uwan, Lola. Ingkabil kun iti may sabag. Tapno day tanto lamang bitbitan inton mapanak ija ospital. Nasayaat nga rod no kasta, apok. Nanang, mapan kayo kadyag trabahon? Nanang, pakiitad yan tuman laangan kinitatang da ito'y bayad di impagatang kuking kuana. Ah, Nanang, siyak tulat tanti mangtad ka ni Lolo. Nanang, rumwara kaon. Tay agas yu ang mga numaliwayan yaw. ay, uwan anak ko. Di na ka di pagdalagan. Nay, idulin mo. Tada usaram nga ganak. Ha? Anya daytoy nanang. Napaanan dya inam. Lola, kwartamot daytoy. Kunak nga rudan kin kaapok. Saan na ka amabalin nga baybayan ti inam? Saan lang agtagtagare ngam sika ti pampanunutan na?
Lola? Idi makapuutak kalpasan ti panagpasngay ko, nakitak nga saklot ti inak ti anak ko. Urayak la makalwa iti ragsak ko. Miss F, kamaudyanan na napakawanak metlaangan ni nanang ko. Ita, nakaragragsak kami asang kapamilya, iti laksid ti kinaawan ama, anabangunan ti anak ko. Jack meten pinilit pay ni Kevin, amang ted iti uray anya para iti anak mi, taamok nga babaan iti tulong ti pamilyak, ket kabaelak abyagan ti anak ko. Alakastan Miss F, agpatingga aklangan ditoy, ket agyaman ak unay iti ingkapan ng yornos para iti pannakaidrama toy padas ko. Toy pagayam mo, Ashlyn. Ken ka pagayam Ashlyn. Patsek nga daytoy surat mo anay drama ket agbalin a leksyon kadagiti nakangeg. Saan a mailibak nga iti agdama ket adu dagiti agtutubo a natangsit, naturay ken nasukir. Sungba-sungbatan dalaengen dagiti naganak kadakwada ket ar-aramiden dalatan ti kaykayatda. Bueno papagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan nga intayin drama ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Hello manen, kada kayo amin papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengag. Ti surat nga intay drama ita kat manipod kanipagayam tayo a Harold. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, 7 atawan meten tinapalabas manipod nagkalaysa kami iti asawak. Makunak anaragsak kami, gaputa na sayaat wenno naannayas met ti panagden nami kas agasawa. Manmano kami nga agapa, ket mamatiak nga ay ayatan mi ti tunggal maysa. Iso na laeng taoray kasanugayam ti kinapintas wenno kinaannayas ti relasyon arinugyan nyo at dalat tamet pagpatinggaan na. Rugyak nga ruden ti agsalaysay. Nasayat ma, tasimbang putkan bakit? Ay, uwan nga ron. Narabyanak mo tan. Grabe mat ngamin ti traffic. Intex na kumangamin iti na-dismiss ka tas sinukon ka. Uwan ko ngam nalobat mat nga ron ti cellphone ko. Iso nga inan-ano sa kun at nakipila ijay paradaan. Pwede mo intugot ti power bank mo ay. Nalipatak nga ron idi agsapa. Ti amukat na ikargak iti bag ko. Ngam idi usarak ko Awan mat. Ay, sos. Simroman nga rodan at ikabaw mo bakit? Uwan nga ron Talaga abumakatan da tao. Nala. Agi na nakapailaan. Tahos tuntuin tun maluto ti pangrabyanta. Umuna akon arumwar lakay.
Di na kuno Ryan? Saanan? Maladawak nga minan no orayan ka pa ilaang, Harold. Sa bagay. Agalas 7 ngagpeso. Kani. Jack pa ilaang nakadigos. Mas daawak man kan ka. Kat no nagsapa ka mat anagriing, ngam no aping nga aging gaita, kat saan ka pa ilaang anakadigos. Nagbit man nga ron ti oras. Winasingak labit ti motor ko. Gamnay. Alas 7 matan. Ay sus, ti ko namkit di, impakat mo man ang ti kinabuntog mo nga aggunay. No pinartakam ko ma, dinalpas mo adagos. Ha? Sige, tama panahon. Diyak kaya ti maladaw iti trabaho. Sige, bakit? Agan-anad kay ti dalan mo. Day off ko inton bigat, Harold. Awan trabaho. Kaya't ko ti aginana. Iso adi nakririingan inton agsapawan. Wen, boss. Matungpal ti pagayatam, commander. Ado mat tinabati nga inapoy kan masida itay. Ipapudot mo nton ta iso ti pagar mo saram. Wen, bakit? Naisaganak matan ti tuwalya kan pagsukatam amapan agtrabaho. Makaamukan tumatan nga agpapudot iti pagdigos mo. Wen, katagyaman ak manen, bakit? Awan anyaman na. Alam maturok tantan ni Rabin. Kaya't kuntagi na. Bakit? Abdakon! Bakit? Sa dinutayan mo? Umay ka, tagtaginatang ko aka sa bakik. Amok a paboritom da ito'y. Iso agim matangak. Trixie, bakit? Trixie! Nay, nagulimak mat dito'y balay. Rimura nga ta kaya ta asawak. Kita agman iti silid mi. Awan mo dito ni Trixie. Naurmos mo ti pagidaan mi. Rimura nga tayo. Dinasayaan. Awagak langan ta sa awak. Wen, kasta ti aramidag. Iti kasta, maamuak no sa dino tayo na. Apay, nagapa kayo ka di iti asawam, Harold anak ko. Saan mo na lang? Awan mo't malagip ko ang agapaan mi. Kahit, apay ngay nga raw, ako namasaan asimbang pait idirabi ay. Day tamot nga ron ti pagsidsid daw, nana. Day off na nga medical man. Kunana akayat na tagina na. Iso adya ko na riniing. Kinasarita. Tadi na nga ron kayat ti masinga. Ngam iti sumangpeta. Awan mo't ijay balay. Inawagam kumaa. Unattended mo't nga ron ti cellphone number na nanang. Kanayon kaday nga agpukaw ti asawam, wenno italaag. Ha? Kanayon kaday nga aramiden ti asawam ti kasta kunak. Ay, kwa. Saan mo't kiti nanang? Itala ang aramidin ng tikas jay. Nay, apay ngay nga ta. Awan na dakdakamat na apapananda. Awan mo't nga ron nanang. Ginapod na. Madanagan ako. Ala, di ka agdanag anak ko. Patsyak nga agawid tumulang ni Trixie. Ngam no bilang ta saan nga agawid itilas o tiba 24 oras. Nasaysaya at siguro no i-report tayon kadagiti pan nakabagi ti lintag. Uwan nanang. Talaga akas ta ti plano. Bakit? Ay, itay pa'y adi ka makaid na dito, Harold. Ay, kuha bakit? Amo matan na. Nabanugang. Alamat na bakit? Itahak lang man nga agkidawin ka. Pangaasim ka di at apagustuhan na. Tani, nagbayag matan dyan ako di. Di ka ka di makauawat, Harold. Ni, ketika nga rin agbog kawakas na. Nakabapayin ka dagiti karuba. Ang mga numangagda ka. Kasano kat dagulit ka mat? Imbagak lang rudin anabanugak. Apay, narigat ka di nga awatin data, ha? Ay, pasensyakan bakit? Sorry. Sige, maturog ta nga Roden. Good night bakit? I love you. Agtaya ka, Harold. Siga talaga manang marimar.
Amo matadyak agtay-taya. Damagon pa lang. Ah, di na magkulaang bata. Anyang ay tamaw, ka mga numaawis ka itan nga agtaya kanyak. Pasensya ka manang. Ngam talagang awan isum ko iti huweteng. Sana bali. Tadumot ti kalugaran tayo agtay-taya kang ka. Ayun magkit di ah. Sige. Panawan ka pwede to, manang. Sa dinungay ti papanam, ha, Raul? Siyap. At kami nagururay nga agpariperi ti lugan na. Ay, mabitlaan. Oh, apa? At ka di bagam, manang? Ay, kwa, di ka unay agbalin abisi iti trabaho. Tama nga nuga po iti kinabisay, kat agbirok iti sabali ti asawam. Anya? Anya ti kayat mo asawan, manang? Ay, kat agdakan kan ang mga miris iti imbaga ka, Raul. Sige. Manang! Manang! Mabitaan! Ay, aging gaita. Diyak pa'y lahang malipatan timbaga ni Manang Marimar kanyak. Panyamot ng tikastoy. No panunutak ana imbag. Talaga dakkelan tinagbaliwan ti amin. No idik nakaragragsak kami kini Trixie. Ita, saan una yan? Masansan pa ikit din ti panagapa mi. Ura dagiti awan kas kan na banag. O manaylatta na pag-apaan mi. No idikat nagagat nga agtakibalay. Ita, saanan? Siya kami ng dagluto, aglaba, ka naglinis dito balay. Trabaho mataminan. No idikat isagsagana na ti pagsukatan, agraman pagdigos ko. Ita, saanan? Saan lang nga ita? Kanayunan na matantirumwar. Kanayon amarabyan. Kas ita, ang alas 9 ni Terabi, ngamawan ba'y lahat? Sa bali na ito na. Mati, tagparparik na kanya. Nas ka na paliiwag na asawak. Saanan anasaya at tikastoy ang mapaspasamak. Trixie, mabalinta ka titag sarita. May papanitian niya, Harold. Ammo kong ti amin. Ammo kong ti may papan ka na kayo kini Ryan. Harold. Kahit ko pang kanti amin. Kahit ko si kamis mo ti mangibaga, nupudno ti na idanon kanyak. Isungay bagam kanyak ti pudno. Ko. Pudno ka ti aluklok ko, nak, ha? Trixie? Sorry, Harold. Aklunak ang nagbidutag. Pasensya kan. Ngam ay ayatak ni Ryan. Anya, ang apay. Apay ang aramid mo ti kastoy kanyak. Adda ka di nagkurangak. Adda ka di, ha? Awan, Harold. Awan tinagkurangam. Iso na lang ang tanirayan tinakarik na ak iti pamatag anabayag asap sa pulag. Kat kasano akmatan? Kasanutan, Trixie? Kasanon ti pamilya nga nararpaap ta? Talaga ka ding awanan patag ko ka, ha? Napatag ka kanya, Carol. Iso na lang ang tatalaga adya kun kabailan nga ilimod pa iti amin. Nadaman nagkurangak ka. Ibagam. Pangasim. Taurnusan ta daytoy. Panunutom kumaapara iti pamilya ta daytoy, Trixie. Diya ka mo, Harold. Talaga adyak ang munoan niya ti aramidag. Panagkunak kat masapul ko tinaan-anay nga oras. Tapno makapagpanunot iti husto. Anya ti kaya sa wanda ito, Trixie. Apa nga daawit mo abag? Sa dino ti papanam. Umadayo akpay lang. Kaya't ko tiyag may maysa. Pangasim. Di na kumamot basta ipahatilatan. Sorry, Harold. Ha? Trixie! Trixie! Diyos ko.
Talaga ka di aging galangin, titoy. Ti ayan ayat mi, kini Trixie. Nagsakit. Nagsakit. Okay ka laang ka di, sir? Ha? Kasla nakaununag ti pampanunutam Nakaad-adayo ti nakaiturungan ti imatang mo. Ang mga nulumami isan ti kapem no saan mo pay laang nga inuman, sir. Pasensyakan. Ado lang amin ti pampanunutak. No kasapulam ti ekstra nga asukar, ay kasarsarita kunak kuma, libre akmat, sir. Agyaman lang. Iso na lang dahil. Ang mga lumakadisturbuhak. Okay laang, sir. No maminsan ngamin, kat kasapulan tayo latamot ti kasarsarita. Ayun gayam, siyak ni Sandra. Siyakmat ni Harold. Nice meeting you, Sandra. Nice meeting you too, Sir Harold. Kasla na bayag matan asaan anagaw-awid ni Trixie lakay. Unngag paiso. Di ba't ko na ni Harold ang madamati training na iya Manila? Wan, nagbayag matan ngay da iya training. Kan apay ngay asaan man laang apulos ang nagpakada kadata. Unan niya. Uray kasano ti kinabisi di madugang ta, umay mulat ta sumarungkar dito'y balay nukwa. Un nga Harold. Dan sa mailimlimod di anak talakay. Nadlaw ko nga menti kinaulimak na kay. Saan laang aday ta? Kanayon anak adayo ti nakaiturungan ti imatang na. Kasla kanayon nga agpampanunot. Ay na, amumatan dyan akta bakit? Di na kaya't ang makadisturbaw. Di ka katiag pampanunot iti negatibo. Aumat siguro makagapo, tapno ilibak dati amin. Punlumat siguro anapan nakitraining ti manugang tayo di Manila. Ay basta, marik-riknak nga ada parikot di anak ta Arturo. Ikat kasaritam to bakit? Iti kasta, maamuam no pudno ti atap mo. Word lakay, talaga kasaritak to ni Harold, apaman asumangpay. Kaslaad na dagsan aparikot mo, ibagam ang mga numakatulong Ha? Ay, kwa. Kastoy ngamin, Sandra. Sige, ibagam laang, nakasagana ak adumngag, Harold. Iba din ak ngamin tasawak. Si Murot iti sa bali a lalaki. Kastagayam. Sorry Jack amo akas ta tinapasamak kada kayo iti asawam. Kinapulno na. Awan pulos ng ibagak. Si Kalang. Ha? Jack kabagilan nga ibagay ti pamilyak. Kastamot din iti pamilya na. Iso binukbukudak latan da ito aparikot. Dahil lang. Taging gaita. Kat nagsakit pa lang. Nagdagsin pa lang iti parukong ko. Ti panang lipot. Kan panang panaw ta sawak kanyak. Banagajak maibagay ti pamilyak. Ammom, Harold, saan mat nga iti amin agundaway kat bukudam dagita parikot. Nasaysaya at matlaang no ibagam. Iti kasta, mairwar mo ti dagansan ti tabarukong mo. Kas iti nakunak idikan ka. Adda aklaang ditoy. Nakasaga na adumngagkan ka. Ba nagapagyamyamanak unay. Among, manmanot itahawa kaskan ka. Wen iso anagasat ka. Ngamin, nakabirok ka iti maysa. Katsyak day ta. Ha? Harold! Naskan nga agsarita ta! Harold! Trixie? Wan, siyak nga rod. Nagangwid gaputa adda na amuak. Namungan niya, Trixie. Harold, nabatim ti jacket mo iti kotsek. Ha? Sika siguro ni Sandra niya. Wen, siyak nga rod. Apay ngam amunak. Umay ka, Trixie. Mapantay ti silita. Saan? Ibatanak, Harold! Pangasim, Trixie.
Agparbang ka kumamat. Nagbakasyon aklaang iti sumagmamano ang bulan. Ngam adamit gaya man nang isukatang kanya. Trixie, saan... Saan asikat ikasarsaritak? Ha? Tumanda ka, Trixie. Di mo amuti magbagam. Daggan na kumamat. Saanan? Nalawagan kanyak ti amin, Harold. Aramidak mat amin akabaalak. Tapno maurnos ti pamilyata. Ngamsik, saan? Taddamat gaya man sa balim. Pagbabawyam da ito nga inaramid mo kanyak, Harold. Tandaan da ita. Tulungan da ko matatang. Nanang, tiya ko na mo ti aramid. Ha? Nay, aguray ka. Apay nga min aya. Anya tinapasamak, balasang kaw. Wan mat nga agpaisaw, Trixie balasang ko. Kasanuda ka nga'y matulungan. No di mi mat amaw na anya tinabasama. Anda babae ni Harold. Ha? Anya? Nagsakit na tatang. Nagsakit. Kabayatan ti kaadak ijay Manila nga agtrain-training. Agragragsak mat gayam ni Harold iti sidong ti sabali a babae. Nay, kasano na pasamak day ta? Tsaka mo tatang. Basta da babae ni Harold. At da babae ti anak yu tatang. Ay. Saan na mabalin day ta? Ha? Nay, anya ti kayat mo asawan lakay. Masapol ang makasaritak ti anak tabakay. Saan nga kamkamali na dyan, Harold? Tatalaga ang makabil ka. Harold, anak. Pudno ka day ti imbaga ni Trixie kada kami kinitatang baw. Pudno ka day nga ada sa bali a babaem. Pudno ka day, Harold, anak. Pangaasem ta ibagam kumati pudno. Amom ka day ang madandanagan kami kang ka. Sumungbat ka, Harold! Ibagam ka na kami tipod no. Sana mabaling agul uli magkalatan. Agsaw ka ba na? Pudno timbaga ni Trixie, tatang, nana. Nga masapul amaamuan nyo man, no anya tipod no. Anya day ta, Harold, anak. Ibagam no anya ti pudno anapasamak. Iti kasta, amumi mat ibagbagamay. Ni Trixie ti mo na anak ilalaki. Ha? Anya! Day tatipod no, tatang. Nana, nagul-uli makaklaan. Gaputadyak kayat amadadail ti pamilya mi. Ngam awanan na aramidak. Tamas pinili na ti matayo. Pasensya kayo. Nudyak imbagbaga kada kayo. Ti amok ngamin iti. Kat maurnos mi pa iti amin. Ngam saan ba't gaya man. Isutiin mo na anang loko kanya. Tatang, nanang. Ita, binaliktad na ti amin. Imbes nga iso ti dumawat iti pamakawan. Saan? Tasyakpay ti inaramid na adakas. Harold, anak, amok anasaya at kaatao. Masapul asangwam ni Trixie. Nasken apagsaritaan nyo daytoy abanag. Nulakit di takabaalan nyo pa nga ornosen ti amin, aramidin nyo. Nanang, gusto ni nanang mo anak ko. At least ita. Amumin, noon niya ti gusto na pasamak. Nawan ti sabali adawat may. No saan ati panagragsak mo. Ada amin kin ka pangedang Harold, anak ko. Kalpasan ti panagpulong ni Trixie kadag iti dadakkel ko, pimmanaw metlaang daytoy. Katagingga ita, saan kami pa'y anakapagsarita iti nasayaat. Awan matandamag ko no sa dino ti ayan na. Naidistino met iti sabali a lugar ni Sandra. Ngamkit di adalat tamat komunikasyon mi. Pudno a nagbalin kami met anasingad, ngam saan pa'y aklaro no anya a talaga ti relasyon mi. Intalag ko mat aminan iti Diyos ti amin. No bilang man taagawid tupay ni Trixie dito'y balay, si dada anak met amang pasangbay kenkwana. Daytoy man ti pakasaritaan ti biag ko ajak tupulos malipatan.
Tuy pagayam mo, Harold. Ken ka pagayam, Harold. No talaga asaan yun akabaalan nga ornusan, baybayan yun. Panagkunak kat nasaysaya at matlaang no lipatamon ni Trixie. Pakawanamon kat baybay amon iti kayat na nga aramidan. Itad mon ti wayawayana. Igaad mo kit di ti agtrabaho. Pasaya atam ti biyag mo. Ag move on kan pagayam ko. Kat di mo pa idaman ti bagim nga agayat manen iti may kadwa agundaway. Alakastan pagayam, Harold, kat pagyamanak unay tiing ka pa nang ibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadag iti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadag iti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, naragsak nga ingkay panagdangdangag. Ti surat nga intay drama ita, kat manipod kani pagayam tayo a Kate, ti Bambang Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, sapay kumata mapili yumat nga idrama to'y surat ko. Kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan a Kate. Iti agdama ket adanobyok, iso ni Erickson. Iti lasod ti dua atawan a panagayan ayat mi, awan mo't tinakitak a parikot. Napanaknakak a baro kan awanan sabit. Iso nga inmanugutak nga rod iti kayat na nga ag-live-in kami paylaeng, kabayatan nga agururnong daytoy iti aramatan mi nga agkalaysa. Ditoy kung arodan arugyan ti agsalaysay. Sweetheart, di ka kadi penalpas dita? Nakasagana akon. Wen sweetheart, umayan. Agsapato sa klabit. Agawa atan aldawen. Ang mga traffic tanto manan. Wen. Kitaan man to'y suot ko na bagay ko matlang, sweetheart. Nan, kitak man. Wow! Bagay mo launay, sweetheart. Ad-adda man na napimintas ka. Oh, di nga. Bulbulaan nakman ako ni Erickson. Saan man? Talaga ang bagay mo, sweetheart. Promise. Thank you, sweetheart. I love you. I love you too, sweetheart. Wala. Lumugan ka niti kotse. Itulod ka pa iti trabaho sa aktumat sumrak iti trabaho. Okay, sweetheart. Kumusta ngay mati addan ka id-idan, ha, friend? Katmayat friend. Adan ka iniinagaw ko iti ulas. Sana all, friend. Ibagam nga minan ka ni Ramil tagdan na kayo madtan, friend. Agkasar kami pa'y kanumot, sa kami agdan na. Iso kanu nga minti ko na dagiti dadakkel na. Amumatan, medyo religyoso dagiti parents na.
Sa bagay, may mayat lang agpaysunog kalay sa kayupay nga mo na. Iti kasta, mabindisyonan ti panagdanayo. One friend, kat, da kayo ngay mat kini Erickson. Kaano ti pa nagkalay sayo? Awan pa'y mat nadakdakamat na, friend. Basta ti kunana, agkalay sa kaminto kano, inton makaurnong iti usaran mi. Sweetheart, Hmm? agawid ak pa lang iti lugar mi inton bikan. Biglaan samat day ta panagawid mo ah. Imawag namin ti may sa kanang iti batch ko iti high school. Anak kano iti bunyag di na una aputot na. Ah, kasta ka di? Wan, sweetheart, Kahit kaano nga iti panagsublim. agsubliak mo't lang iti malam. Kat si ka nga rod ah. Sumurot ak kumamat. Ang adumat tinaskan nga ipalpas ko iti opisina. Sana bali na. Baliwan tantulangan ti mapanagpasyar ijay, sweetheart. Oh, sumango kayon iti lamisaan tamangan tayon tatang. Apay, di tan urayan, tinobya manakaw. Awan ni Erickson tatang. Nagawid iti lugar da. Nay, apay, di nakaintugaw. Saan tatang? Kayat ko kumamat ti makipasyara. Adumat nga minti sambot ko a report ko iti opisina. Kasta aya. Wan, sana bali tagsublimat lang adagos. Napanlaang nanganak iti bunyag. Ay, kasta. Kunak no nagawid iti balayda. Saan tatang? Inawagan lang ti barkada na nga anaken na iti bunyag ti anak na. Iso abiglaan ti panagawid na. Kasta gayam. Wan tatang. Ala, mangantayo kit din. Sigurado arabiin ton asumangpet ni Erickson tatang. Kayat mo asawan, agpasyudad kamatlaang ita, Erickson. Wana nang. Ay, kunak man no maturog apay, tasakan tumasa pa inton bigat. Saan na na? Masapol nga agpasyudadak mo't lang ita. Awan nga min kadwan ni Kate iti apartment. Apay nga min adi mo ing kuyaw, tapno nakapasyar kumamot dito'y balay dyan ubiam anak kaw. Ha? Ay, kwa. Ada nga min trabaho na nanang. Isa ako na ngayon ton maminsan tulangan, santo sumurot nga agawid. Ay, kawang nga rod ah. Iyawid mong tumat, tapno maam-am mo, dagiti kakabagyan tayaw. Una nang. Madanon to dahi taakan ito. Alaam to nga rod dagiti insaganak a prutas ken natang. Tapno saan nga isupay agat-gatangan nyo ijay syudad. Imbag da ijay takapuros. Fresh from the farm ako nada. Saan analaylay. Ayawan man ngagpaiso na na. Imbag dito ita libre tinatang. No ija syudad, magatang amin na nabanag. Awanan ti libre. Happy anniversary, sweetheart. Flowers for you. Wow! Nagbanglo ken nagpipintas dagiti asabsabong, sweetheart. Siyempre, kasla ka banglo kan kapintas ti panagayat ko ken ka, sweetheart. I love you. I love you too. And happy anniversary, sweetheart. Thank you kadagiti asabong. Awanan yaman na, sweetheart. Oh, lumugan ka nga roden, tamapan-taman nag-date. Ay, wow. Sa dino, sweetheart. Basta lumugan kan. Siya kun ti makaammo no sa dino ti papananta. Okay. Talaga ang mahilig kamot kadagiti restaurant nga sidig iti baybayan niya. One, sweetheart. Kayat ko nga minadangdanggan ti uni dagiti daluyon. Kasla maikat amin na parikot ko. Numangmangag ko ti daluyon iti igit ti baybay. Sa bagay, uray siya. Kasla nakalaglag ang tiriknak no adak iti igid ti baybay. Una, nang runa no kas di alumlum na kan di init. Nagpintas abuyaan. O, saan ka di? Mangipalagip nga iti tunggal sipngat. Dumteng tulat ta tilawag. Amang ipasimudaag iti baro ngagsapa. Ken baro anam nama iti biyag.
Inggarang mo man ang tikinalaing mo ngagdani wa. Ha? Amom, sweetheart. Sipod dimteng kay tibiyag ko. Nagmaris rosas tinalidem ang ubong ko. Di mas baalan aragsak kan rag-o. Gaputa sika tinakarik naak, nagpayduma adungo. Amom kadimat anak karagrag sakak no ada ka dito'y danak. Ladingit ti mariknak no saan ka makita. Kat ara paapag iti rinabii asika ti kadwak. Aging gaadumtang ti agsapa. Oy, nagana na denggen, sweetheart. Kumusta ngay mo tinapanam iti syudad lakay? Kumusta mo ti anak ta? Kan tinubyo na. Awan mo tinadlaw ka parikaw kabayatan ti kandak ijay bakit. Panagkunak ket nasingpet met na nga Erickson. Ay kat nasaya at mat ngarod ano kasta lakay. Isuma ti makakaadda nga ang lutluto ka naglablaba. Aya, Wain, yakla mo no idiadda aklang ijay akas jay. ay kat saan ka kumapay ang nagawid Iti kasta, mapaliiw mo ida na sayaat. Jak makabayag ijay ta nalamin bakit. Ken jak makaid na nga awan ar-aramiden na. Mangan, maturog, ken nagboya lang iti TV ti kuko kijay. Awan exercise ko. Day talaang nga agpaiso alakay, tawan exercise mo ijay. Wain, bakit? Adayaw amay mayat ditoy. Ta inaldawak ang mapan iti talaon. Inaldawak ngagling at. Bareng ano talaga nasingput da nga Erickson lakay. Kunamat ni Kate nga umay danto kano agbakasyon dito inton umay abulan. Aya, ay kat nasaya at ngarod ano kasta lakay. Kailiw kumutin di anak ta. Nasaya at mat ngarod no agawid dantokin ni Erickson dito'y balay. Hello, sweetheart. Sa dino ti ayan mo? Adaak pa lang iti opisina, sweetheart. Apay ka di? Ada sarakan mi a kliyente ka ni Lea, sweetheart. Uray di na kung sukunan. Agdiritso akton nga agawid, apaman amalpas kami. Kasta ka di, sweetheart? Wan. Apag gusto nga rod tagaw awis mat ni pare Harold. Birthday na ngamin. Iso arumar kami kano. Kasta ka di? Wan, sweetheart. Di kagdanag, tagawid ak matlaang adagos. Sige nga, Rod. Di ka unay agparabi, Iwan. Wan, sweetheart. Awagan nak to, apama na makasangpot ka iti apartment, wan? Wan, sweetheart. O, sige nga ron. Aganat ka. I love you. I love you too. Bye. Friend, inchat nakakadini Claudine. Saan mat, friend? Apay ka di? Agaw awis mat. Girls night out ka no? Anya? Itaman pa nga gawis day siya babae. Nag-break da ka nun iti boyfriend na. Ne, apay ka naman friend. Kunak man no umadanin ti pa nagkalaysada ka ni Jordan. Ada ka no third party, friend. Ah? Ay na. Ay sus. Tinasakit, masikog ka nun di babae. Kit daw dawatin ka nun ni Jordan ti waya-waya na. Tapno ikalaysanan tinasikugan na. Hala, kaasimat nga rod ni Claudine no kasta, friend. Ay, kaasi at talaga, friend. O anya, kayat mo ka dita sarakan takalpasan ti trabaho ta? Wan ngam awagak pa'y ni Erickson no palubusan na, friend. Oh, adto iti baso. Aginom tayo man kit di. Barang makalipatak man ora iti apagbiit lang nga kanito. Danggayan dak ko ma, please. Oh, adtoy. Uminom tayo. Apay ngamin, aya friend. Anya tinapasama kada kayo kini Jordan. Wan nga rod kunaklakit din wag kalaysa kayon iti mabiit. Isuda ate agkalaysa. Saan ada kami? Ha? No kasta, talagang awan kayon kini Jordan? Wan, Kate. Nasakit?
Nas ka na aklo na kunti amin. Talaga siguro asana da kami ti agkagasat. Claudine, Claudine, Iso ada kayo ado ha? Paliiwan nyo anaimbag dagiti nobyo yo. Di kayo una agtalak. Di yu itad amin a panagayat kan panagtalak yo. Taamangan no, masaktan kayon tumat lang akas kanya. maawatan da ka, friend. Ang panagkunak. Kat naiduman ni Erickson ka ni Jordan. ay uray mo't ni Ramil ko Nasingpet kan relihiyoso day chay. Iso amamati ak asisyak laang ti babae iti biyag na, friend. Sapay ko ma, friend. Sapay ko ma. Kas na kunakon. Saan nyo nga itad amin apamatag kan panagayat yo? Iti kasta, saan kayon to masaktan na kas iti marikriknak ita? Will you do me the honor of becoming my wife? Erickson? Will you marry me? Yes, I will, sweetheart. I love you so much, Kate. I love you more, Erickson. Agyaman ak, Kate. Ikarik asiksikan to lang ti babae nga ayatan kan ipateg ko. Aginggat maudi nga angas ko. Banagapagyam anak unay, Erickson. Manipod ita. Iyawat ko kan ka ti amin ko. Italag ko kan ka tinatarnaw a panagayat ko. Kat sapay ko mata dinak tupal na angan. Ikarik na iti batong ko alangit. Kat ibagamon kadatatang kananang mo, tadumanon kamin iti mabiit. Iti kasta, mapagsasaritaan tayo matan ti panagkalay sata. Agpaiso, Erickson. Wen, apay ti konam kalikat mangrabrabakak. Ay na, agyaman ako unay, sweetheart. Agyaman ako unay. Kamaudyanan na. Dimtang matlaangan ti altaw ngay nururay ko. Agyaman ak, Erickson. Alas 4 pa lang, mat kaya iti parbangon. Barbaro analo kagak iti kastoy nga oras. Naimas di turog ni Erickson na nakarakop kanyak. Inayadik nga ikatanti ima na. Sakto bumangon. Aday na. Itaklang ang makita ti cellphone na nakadisto iti rabaw ti lamisaan Ano? Nalipatan na nga ta. Kita man ti messenger na. Dagiti mat katrabahuan na dagito Group chat damat da ito yung agkakapamilya. Agbasak man. Oy, Manong Erickson, imawag ni Manang Julie Idikalman sa batam kanumot dya anak mo. Saan lang ani Renji ti ikan kan sabsabatam. Ikam kanumot nilay ka iti panghanda na inton birthday na. Anya di kaya tasawan da ito Isubli kong ti cellphone ni Erickson iti lamisaan. Ang mga tumalukag kat makita na pa'y nga igam ko ti cellphone na. Diyos ko, anya ka di kaya't asawan da ito At da ilimlimad ni Erickson kanyak. Good morning, sweetheart. Good morning to sweetheart. Nasapa ka mat na riing. Sika pa yan ti aglutluto. Imbes asyak ko ma. Ay kwa, Jack aminan makaturog.
Iswa bimangon ako sakto nagluto. Apay, napigsa ka ni manen ti urok ko, iso adi ka nakaturog. Diyak pa yung napuutan na bimangon ka. Saan mat, sweetheart? Diyak man mo. Mas daawak nga rot. Tabasta na lokagak matlatan. Amangan na damot mang pampanunot kin ka, sweetheart. Anya? Maala, agtugaw kakit din tayo timplan ka iti kapim. Pagururayan ta iti ilutlutok a pamigatan ta. Saanan, sweetheart? Siya akong tagtimpla ti kapik. O sige, sikat ti makaam mo. Sana bale, mabiitan to ilutlutwag. Oh, apay, adi ka palang nakapalas, sweetheart. Apay, di ka kadi sumra kita? Saan, Erickson? Kas lang amin maditibagbagig. Anya? Ay sus. Apay, anya ti marikrik nam. No kayat mo, kuyugan ka ama pa ni ti doktor, sweetheart. Saanan? Banog ko lang siguro daytoy. Pacheck ama ikatumat lang daytoy. Apaman ama kainanaag. Sigurado ka? Wan. O ala, mapankakit din. Aldawan. Ang mga numaladaw ka pa iti trabahon. Ang sweetheart, kwa? Di ka agdanag, takabailak ti bagik. Awagan ka matlaang, no talaga adyak kabailan. Sige nga Rod. Panawan ka dito eh. I love you. Sige, agan-anad kay ti panagmanehom. When sweetheart. Bye. Apay nga inlimad mo kanyak, ti kinaadagaya man anak mo, Erickson. Apay! Nagsakit. Kasla madudog ti pusok, iti kastaunay a sakit na. Diyak mo no niya ti aram idag. Kasano ana pasamag ti kastoy. Awan mat pulos na damdamag ko iti. Sakbay nga agdan na kami. Diyos ko, anya ti rumbang nga aramidag. Isuro na ko apo. Awan nakita kwino nabasak a reply ni Erickson iti dayjay at chat ti kabsat na. Jakla ang amo no indilit na wino talaga asaan ang nagreply. Nagsakit tinakam ko iti daydi agundaway. Insang sangit ko aging gaan na pagkalmak matlaang tiriknak. Nagpamarangak nga awan nabasak gaputa jak kayat amaamuan na anakibiyangak ti cellphone na. Inistok ko ti Facebook account dagiti nadakamat anagan kat nakitak dagiti ladawan ni Erickson kadwana ti ubing. Manipod binyag ken birthday ti ubing. Jakon na search ti maysapay anagan ngam sigurado ak adwa ti putot na iti agduma a babae. Tinpakpakada na abunyag ken birthday nga atindaran na ket ti gayam mismo nga anak na. Ti kanyak laeng apay nga ta nga inlimod na ti amin kanyak. Banag apakasaktan unay ti riknak. Sakbay anagdan na kami, nagdamdamag akon may papanggan kwa na. Ngam talaga analinis, baro kan awanan sabit. Single nga agpaiso, ngam jak amo nga adagayam inanakan na. Kat nalabit, asaan ang nagpakaamaday to'y kadagiti dua aputot na. Miss F, mariribukan ak unayan. Ay ayatak unay ni Erickson, kat jak kayat amabukaw ko daytoy. Iso na laeng, tanasakit tinakam ko iti panangilimad na kanyak kadagiti pinutot na. Anya ti rumbang nga aramidak. To'y pagayam mo, Kate. Ken ka pagayam, Kate. Panagkunak kat nasken laeng apagsaritaan nyo ti amin. Saludsudem dagiti kayat mo amaamuan. Ket no talaga ang agin inayat kayo, ikkam iti tsansa na amang panaknak iti bagina ken ka ken iti sibubukal a pamilyam. Adamot laeng ngamin ken ka ti makuna a choice pagayam ko. No maminsan agbalbalin tayo ngaminan amaag no may papanan kani ayat nga uray masaksaktan tayon. Saan ka pa'y matsiguro a masikog?
Iso a decide a better choice pagayam ko. Alakastan pagayam Kate, kat pagyamanak unay tiing ka pa nang ibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag.